أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من العلوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. أما بعد. Saudara hormati, takzimi, muliakan dane-dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, dane para pengelingsir. Singkatnya, niniq mamiq, sanak bije, hadirin hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertama-tama, dawegang raga sami yaq nelungsur kalimat syukur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasampun bepaice ku tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga alhamdulillah, iliq malam sini mangkin tiang pelungguh sami boleh rauh hadir, boleh bepanggih melinggih mencondok bedait dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salawat serta salam ngiring raga-raga sami haturan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daweg ngiring yaq baos ucap salawat sekali dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sami jamaah saq muliakan, inggih. Malam semangkinan niki malam terakhir atau malam kesembilan dari wafatnya salah seorang keluarga, napi pun juaq base pelungguh sami, iliq almarhumah Inaq Sunip. Mo insya Allah lemaq aru yaq mulai nalet batu atau yaq tukaq batu. Mo iling-iling jamaah bini, jamaah laki saq yaq lumbar lemaq aru yaq lalo nukaq batu. Dendeq lupaq maraq pengandikan ulama, sai-sai dengan mame saq lalo nukaq batu. Mun iling inget baos ucap sopoq doe niki araq telu kali doang bace parek saq yaq tukaq batu niki lemaq. Ante pelihara almarhum almarhumah iliq dalam kubur niki bari'um min adzabil qabri, ante pelihara iliq azab kubur selama 40 tahun 40 balik. Lamun ngiring bace doe, araq doe dengan nukaq batu. Tunas jamaah laki, napi jari doe nukaq batu saq bejulu-julu? Saq bejulu-julu. Hah? Bismillah doang. Oh, nggih, silaq mangkin ya. Amalan basen ulama, sai dengan saq bace doe niki telu kali, mulai tukaq iliq langan daye tanpa bacaan, langsung nukaq juk langan bawaq, insya Allah ante pelihara almarhum niki iliq azab kubur 40 tahun 40 balik. Napi doe niki? Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunas jamaah laki apal? Insya Allah, gampang ya, murah. Kali sekali, Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bace telu kali doang, deme yaq mulai rucah kubur niki isiq linggis ataupun napi juaq, deme maran rucah niki pembacaan Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Soal ampure sami jamaah, senugaq timbuk nagaran, senugaq barang saq irup saq tiwoq leq atas kubur, selame masih nye irup saq binatang saq leq atas kubur niki, selama itu akan mendoakan almarhum almarhumah. Ye mergen iling-iling Bapak Ibu saq girang lalo ziarah juk kubur, saq girang lalo hadir juk pemakaman, kurang solah, kurang afdal dengan saq lalo boyaq kubur mun pegalang kubur niki, kurang solah. Kurang bagus, kurang afdal, kurang cocok, kurang sosoqan. Lamun pegalang kubur niki sampe mane-mane pupaq araq sopoq ndeq naraq tiwoq, kurang solah. Soal kembe senugaq pupaq saq tiwoq leq atas kubur dengan niki, selame irup pupaq niki, selama itu akan beristighfar, menunaskan ampun kepada almarhum almarhumah saq araq leq bawaq kubur niki. Lamun kadang-kadang mun pebeliin ronda, mun semprot, galang kubur niki, memang solah ruen, memang bagus ruen, laguq kurang bagus, kurang solah, lantaran ndeq naraq ie jari doean saq araq leq atas kubur niki. Ataupun sebalik basen ulama, anden yaq iut ait lalo, kotor lalo, garut lalo ruen kubur, masih kurang solah, pegalang laguq dendeq saq sampe meloneng lalo. Mawinan niki laeq terjadi di zaman Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An lumbar Nabi jaq leq sopoq taoq, demen wah lumbar langan sopoq taoq araq kubur. Demen lumbar langan deket kubur niki mun pirengan simaq dengan side-side Rasul, araq sekeq dengan nine kenyeken lalo kerak nangis kuwuh luar biase, nyeken lalo tesiksa pedait leq dalem kubur. Napi pengandikan Nabi langsung ngantuk pelepah kurma. Langsung ngantuk napi aran niki daun kurma niki langsung maraq bina maraq daun nyiur. Ya. Maraq daun nyiur. Mun antuk, mun sebek jari due siq Nabi. Mun penanjak dua-duaan. Ternyata tedoq monang dengan saq tesiksa leq dalem niki kembeqn. Karena seumur irup lulun pelepah kurma niki selama itu akan menunaskan ampun kepada almarhum almarhumah. Ie mergen tiang pelungguh sami, lamun pertame kali tetalep tetukaq, napi mut tanjekan leq atas kubur, lulun tereng. Ya, lulun tereng kan? Lulun tereng. Napi kene lulun tereng niki Bapak Ibu, selamen irup lulun tereng saq nanjek leq atas kubur dengan niki. Seumur irup lulun tereng saq nanjek leq atas kubur dengan niki, selama itu akan menunaskan ampun kepada almarhum almarhumah. Jadi iling-iling, napi jari duet nukaq batu Bapak? Anu, Pak, wah. Ya. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Semenoan juaq masih jamaah bini, saq lumbar juk kubur, demem siram aiq leq atas kubur, dendeq lupaq bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Niki jari duen dengan nukaq batu atau nukaq mesan leq atas kubur. Hadirin sami jamaah sudah muliakan. Kalau gua bengaq ke tiang akan duit mesan sih. Ibu keluar. Saq, due. Enem, enem deh kawan. Oh, telu. Saya dah. Oh, saq laeq-laeq. Oh lah, nggih saq laeq-laeq. Ndeq jari masalah ya. Jari pelungguh sami mangkin tiang pelungguh sami hadir leq taoq niki leq malem kesiwaqan. Ndeq terase tiang pelungguh sami wah siwaq malem siwaq jelo tebilin siq pedare almarhumah. Laguq ampure, sami jamaah sudah muliakan. Tiang pelungguh sami lamun bau berusahe ngadeg irup leq bawon dunie, manakale tiaq terimbut nyawe tiang pelungguh sami side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolong selipkan nama baik kadin solah siq tiur siq dengan-dengan saq lemaq. Contoh misal, kaye gamaq pedare inaq suan, ie doang kace selalu ngaji laeq. Kaye gamaq pedare almarhum almarhumah, ie doang kace begawean leq masjid. Berarti dengan sambilin dunie niki, sayan teiur solah saq maraq niki, sayan diberikan ketenangan di alam barzahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari napi basen pepatah laeq, lamun singa mati, macan mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama yang baik, nama saq bagus, nama saq solah, kadin solah siq teiur ucap siq batur, kadin nerimaq kedamaian di alam barzah. Laguq sebalik kan, lamun tiur saq ngelantur saq bayoq lengeq akan diazab di dalam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untung kojah pedare setiaq laeq. Misal, niki misal. Untung pelot pedare tie laeq ndeq naraq jari ngawis pupaq gajah. Untung mati pedare tie laeq ndeq naraq jari bau-bau pupaq ketujuh, ketujuh dan apa-apa ndeq naraq bau. Berarti selama tiur kanak saq bayoq lengeq siq dengan, selama itu dia akan menerima siksaan oleh Allah di dalam kuburnya. Mawinan niki hadirin sami jamaah sedaya muliakan, daweg ngiring kematian niki sebagai iktibar pembelajaran tiang pelungguh sami. Sedih keluarga, luar biasa, ai daun ni dengan sedih doang kemudian mati. Napi basen ulama di dalam kitab fiqih, "Wala ba'sa bil buka," tidak mengapa orang itu sedih, tidak mengapa orang itu menangis, tidak mengapa orang itu bela sungkawa dan lain sebagainya. Saq ndeq kanggo tegawe adalah meratapi. Saq ndeq kanggo tegawe adalah apa gulu gutik, mun sedaq kelambi, mun sedaq selapuq apa melonda maq dengan jogat. Ini haram hukumnya. Laguq lamun sekedar sedih, lamun sekedar berbela sungkawa, lamun sekedar iru asiq, wajar. Sai dengan yang ndeq sedih tebilin mati. Sai dengan yang ndeq nangis tebilin mati telamun, sai ndeq bedait malik lemaq. Karena ini merupakan perpisahan yang luar biasa, sehingga napi basen malaikat pencabut nyawa, "Ana, adapun aku," basen malaikat, "saq jari misahan seninen kance semamen, saq jari misahan bijen saq kance dengan toaqn, saq jari misahan sahabat kance sahabat, laguq berharap mudah-mudahan lemaq tepedait side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin." Hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, inggih, jari jatin basen ulama Bapak Ibu, saq aran kematian niki ai daq taren tiang pelungguh sami pelari dari kematian. Berembe-rembe yaq keteguh, berembe-rembe yaq kehebat, tidak ada orang yang mampu lari dari kematian. Muq perasa-rasaan mangkin nyawe niki saq bau naq tebeli ndeq bau. Pelungguh cingakin serioq seremin jalan media sosial. Uiq-uiq niki ndeqman seminggu terjadi pembunuhan, di taun terjadi iliq niki, negara Desa Pandan Indah. Saq main HP pasti nenaon. Tahu asal tawaq-tawaq ya jadi nenaon. Araq Facebook ni dah. Lamun saq biasa buka HP terjadi pembunuhan niki di sekitaran tiang pelungguh sami. Napi penyebab pada saling mati? Napi penyebab pada saling galah? Napi penyebab pada saling gorok? Lantaran jadah pupaq gajah. Mun terlalu kemurah aran umur manusia. Mawinan niki Bapak Ibu senugaq gubuk, senugaq taoq ampure araq-araq doang sing terkenal siq dengan-dengan lain. Araq julukan-julukan doang ampure. Araq gubuk dise, araq gubuk Praye, araq gubuk Ketare, araq gubuk Kating, araq gubuk Pujut, niki araq doang sing terkenal. Mindah lamun saq Selebung napi jagaq sing terkenal. Pertame, lamun dengan Praye, base dengan toaq lain sing terkenal pagah. Ha, itu tu ya. Atau tu, iye ni dengan toaq lain. Pagah, pageh Praye. Saq kedue, Ketare. Napi sing terkenal Ketare? Wanen Ketare. Ha, wanen sing Ketare siq lain. Kenyeken tebuka bandara seto lain, nah. Kenyeken tebuka bandara niki lain, Bapak, ndeq napi jamaah laki lalu demun ndeq jamaah bini kancen 300 munggu jungkang. Demen tetadang siq polis kancen ribuan, mun tuis jamaah bini sampun sangkepaq tungkin. Hei, polis, sulit kepaq tungkin. Kita yaq langap sugul mun mencengceng, met tungkin mutah urut lagi polisi selapuan. Iye merden teparan aran wanen Ketare. Adengan nine mun tepak tungkin. Demen wah nepak tungkin lagi tak ya polis sulit. Iya langan sugul lain mun cincing kiring, oh, rara polis selapuan. Iye merden teparan aran wanen Ketare. Saq ketelun Kating, napi sing terkenal Kating? Gerak. Gerak Kating. Lamun saq keempat Pujut, napi sing terkenal Pujut? Belok. Belok Pujut. Pertame, pagah Praye, wanen Ketare, gerak Kating, belok Pujut. Laeq laguq ya dengan ya cerdas doang, tu Pujut seto doktor doang ngisi dengan pinter doang. Kembe teparan aran belok Pujut dengan toaq-toaq laeq unin cerite, ya. Unin cerite, pertame kali araq sandel laeq niki. Mun kadu sandel araq dui leq julun, saraqan lekaq sandel, bentek sandel, side naq ngicaq dui siq naen, pokok dijait sandel. Muq mangkin tiang pelungguh sami yang hidup di atas dunia paling tidak punya sejarah untuk dikenang. Mana-mana gamaq sejarah kebaikan, sejarah yang mulia, sejarah saq bagus sosok, sehingga tiang pelungguh sami solah pendait penemu lemaq di alam kubur. Karena di alam kubur araq dua tipe manusia. Pertama, imma raudatun min riyadil jannah, wa imma hufratun min hufarin niran. Araq kalian kubur saq kiciq niki jari taman-taman surga. Araq kalian kubur saq kiciq niki jari lubang daripada lubang api neraka. Aden dait doang saq teparan aran kemati. Mangkin almarhum niki wah 9 malam ina. Muq tiang pelungguh sami piran? Lemaan juluq muriah. Laguq edaq tadah tiang pelungguh sami yaq pelai. Ndeq naraq tadah tiang pelungguh sami yaq tau ngilis leq kematian. Bahkan ulama bebase, "La yumkinu ta'jiluha." Mati ndeq bau tepejuluq. "Wala yumkinu ta'diluha." Mati ndeq bau siq nyempeal. Karena kematian itu, basen ulama, "La mauta illa bil ajal." Tidak ada orang yang meninggal dunia kalau tidak ada ajal yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin araq batas doang tiang pelungguh sami jari manusia. Cingakin gamaq, seriuq gamaq. Lamun betul-betul dengan niki milih tobat, milih berubah, pasti yaq mikir kadu otak niki cara kasar. Senugaq dengan bilin dunia, ie ruen pendait perasaan kaku lemaq. Demen dengan bilin dunia, ie ketiba kaku lemaq. Laguq lamun dengan saq belok, lamun dengan saq bebel, lamun dengan saq durhaka ingkar, aruh dengan mati jaq dengan tewaq-tewaq doang. Oh, ini kesalahan fatal. Kematian itu ndak mesti harus tua. Kematian itu ndak mesti harus sungkan sakit. Siapa saja pasti akan merasakan yang disebut sebagai kematian. Muq siq sakit dengan mati luar biasa. Tiang masih dikakuah ngidap laguq ie basen ulama. Mbi taoq buktin, Bapak Ibu. Laeq terjadi leq zaman Nabi, araq sopoq Nabi teparan aran Nabi Idris. Araq Nabi aran Idris? Pire keluweq Nabi Rasul saq wajib tewikana? Selae. Araq Nabi aran Nabi Adam? Araq Nabi aran Nabi Nuh? Nabi Hud? Nabi Soleh? Nabi Ilyas? Nabi Ilyasa? Jumawan? Edah. Oh. Saya ngemah medah. Ha, jadi araq nabi-nabi niki baru. Salah sopoq cerite adalah Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris kenyeke lalo bebatur kance malaikat pencabut nyawa. Sai aran malaikat pencabut nyawa? Malaikat Izrail alaihi salam. Awan sekali waktu turun malaikat Izrail jok gedeng Nabi Idris. Demen sampai jok gedeng Nabi Idris, bebase malaikat Izrail, "Assalamu alaika ya Idris." Keselamatan atas pelungguh Idris, "Waalaikumsalam ya Izrail." Dateng. Muq tetenaq lalo jalan-jalan. Dengan bebaturan, ndeq naq lalo ngebut nyawa niki, ndeq, lalo silaturahim doang. Demen wah dateng iliq sopoq lendang, mun bebase Nabi Idris, "Izrail, eh, gamaq malaikat maut sahabat kemeleq. Berembe jaq idap dengan mati? Berembe jaq idap rasen dengan terimut nyawa?" Ie basen Nabi Idris. Napi basen malaikat maut, "Aneh mindah, tiang malaikat Nabi Idris, tiang masih jari tukang embut doang, ndeq kuah ngembut nyawa diriq." Aloh, tunas juk Allah sekali. Tunas sekali salam kaku aran Idris, embut nyawen Idris seberaq, demen wah ngembut nyawen, tiup malik nyawen, sekuale saq rasaq idap dengan mati. Aketuq kenilik Nabi Idris, ya. Napi basen malaikat maut, "Eh, gamaq Idris sahabat, aku merge bani embut nyawen batur, ndeq semilih-milih main ngembut, lamun ndeqman araq manik iliq Allah, angkaq nunas anu salam juk Allah." Taek malaikat Izrail, "Ya Rabb, yaqulu kada wa kada." Panjak pelungguh maran Idris meni, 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 meni ngeraos, tunas. Ami cara tadi, cabut basen Allah. Dateng malaikat Izrail, terimbut iliq lampaq naen. Demen aran dateng angkung, enyet, enyet, nanuq niki betis niki, lampaq naen niki enyet. Demen aran sampai iliq poset, ngangkut Nabi Idris begelitik aiq penentangan. Sakit luar biasa. Demen tantuk malik si malaikat Izrail alaihissalam sampai dateng belongan. Mait napas ulang sekali Nabi Idris. Basen beliau, begeritik embak sugul, begeritik aiq penentangan, sugul embak luar biasa, sakit dengan meninggal dunia luar biasa. Bahkan napi basen ulama di dalam kitab Ar-Ruh, andai tiaq bandingan saq aran dengan terimbut nyawen kance siu bembeq, siu sampi, tekelupas kulit masih irup, asyaddul maut, paling sakit adalah dengan ribut nyawa. Muq mangkin napi gamaq demen aran sampe tenggorokan nyawa Nabi Idris pisah, langsung ubun-ubun kancen berpisah. Pisah kancen semangat dan pruk mati wafat Nabi Idris. Demen wah wafat Nabi Idris, tiup malik basun Allah, tamaq malik keroh. Mun meleng Nabi Idris bebase malik malaikat maut, "Eh Idris, berembe idap rasen semeton baruq kenyeke ngembut nyawe? Demi karang gitaq baruq pelungguh tembut nyawe nanen dateng, posotem, pelungguh bait napas sekali begeritik aiq perentangem. Demi aran sampe, aran sampe belong, sugul embak, sugul onsang, sugul aiq perentangem. Malik bait napas, berembe idap semeton?" Ie basen malaikat Izrail. Napi basen Nabi Idris, "Wallahi demi Allah, andeqne ie idap rasen dengan mati, andeqne ie idap rasen dengan terimbut nyawen, demi Allah, ndeq naraq dengan semel songe leq gawe maksiat di bawon dunie. Demi Allah, andeqne ie idap dengan mati, ndeqne araq istilah maling, malang, rampok, dan seterusnya. An tobat jok Deside Allah, isi sakit dengan terimbut nyawen luar biase." Demi Allah, malaikat Izrail, andeqne bandingan kance 300.000 bembeq masih irup, tekelupas kulit masih irup, asyaddul qital, masih sakitan aku baruq kenyeke merimbut nyawe gamaq semeton, basen Nabi Idris. Napi basen malaikat maut, "Eh Idris semeton, baruq pelungguh dengan-dengan saq mati bejulu dika kuah ngembut nyawe, seenak care ngembut nyawe pelungguh. Pelungguh paling enak care kembut nyawe. Pelungguh paling adeng care kembut nyawe. Paling adeng doang care terembut nyawe. Laguq lebih sakit iliq seribuan bembeq tekelupas kulit apel masih irup. Muq ape lagi tiang pelungguh sami lemaq terimbut nyawe, bade-bade maraq dengan rimbut tunggak maku. Kamu berembe sakit luar biasa." Ie mergen lueq dengan bilin dunie, berembe ruen dengan saq bilin dunie niki, lueq dengan mati ngangaq, lueq dengan mati meler, lueq dengan mati nangis, lueq dengan mati macem-macem ruen pendait kembeqen, karena sakitnya sakratul maut luar biasa. Ie mergen andeq tiang ndeq ngiring tobat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pira tiaq mauq kenikmatan di alam kubur Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq berembe lamun dengan-dengan saq bilin dunie dalam keadaan beriman? Nabi bebase, Bapak Ibu. Nabi base Nabi, kenyeken terimbut nyawe Nabi laeq Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen sampe poset nyawe Nabi niki laeq, napi base Nabi leq malaikat, "Eh Jibril, andeqne ie idap, eh malaikat maut, ie idap dengan terimbut nyawe, selapuq umat kaku lemaq saq merimbut nyawe, timpahan kesakit juk aku doang, adin aku ngidap selapuqan, adin umat ndeq naraq beridap kesakit." Laguq dikan bau. Siq sakit luar biase dengan rimbut nyawe. Mawinan niki tiang pelungguh sami, kecuali dengan saq ndeq naraq rasa sakit kematian, basen ulama adalah dengan-dengan demen aran nazaq sakratul maut, mampu mengucap la ilaha illallah, tepekelah keletek serangan kanan siq malaikat Jibril, wah pedas luar alam kubur ngantos, wah pedas luar kenikmatan kubur, wah pedas luar kenikmatan surga. Ie mergen, ndin ase, ndin iling, ndin inget, selung-selung wah berpisah nyawe saq kance awak dalam keadaan tersenyum pulang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe dengan-dengan saq maraq niki? Dawek ngiring dengan memperbanyak ibadah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen gurung keleq, Bapak Ibu, termasuk gurung pelungguh sami. Almarhum, almaghfur lahu, Allah yarham, Tuan Guru Sibawi. Napi basen beliau laeq tadi, basen beliau, dengan-dengan saq bilin dunie, dengan-dengan saq mati, ante bagi jari telu, basen beliau. Pertame, araq tejuluk baos jari dengan mati lebur, mati lulut. Kedue, araq teparan aran dengan mati telang. Ketelu, araq dengan teparan aran mati utuh. Araq dengan mati utuh, awak niki ndeq bani tekaken siq olat, awak niki ndeq bani tekaken siq tanaq. Araq dengan mati telang, demen bilin dunie, tetamaq awak di dalem kurung batang, tekuburan, bongkar kubur, telang. Araq masih dengan saq bilin dunie mati lebur, mati lulut, nike dengan saq mati lebur, mati lulut, awak niki ndeq bine sekedar jari rabok lulun jepun doang. Sai dengan saq mati lebur, sai dengan saq mati lulut, sai dengan saq mati lebur, sai dengan saq mati telang, sai dengan saq mati utuh. Salah satu orang yang meninggal dalam keadaan hilang adalah orang-orang yang mengamalkan kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Laguq care dengan zikir niki kan araq telu basen ulama. Araq zikir syariat, araq zikir tarekat, araq zikir hakikat atau makrifat. Niki beda-beda care zikir niki. Lamun dengan masih taraf zikir syariat, tiang pelungguh niki. Lamun zikir syariat harus pedas hurufen, pedas lafaz. Anden, la ilaha illallah, la ilaha illallah, pedas huruf niki zikir syariat. Lamun wah dengan zikir tarekat, Allah, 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 Allah. Dengan zikir hakikat, hu, hu, hu. Ini masih syariat, masih girang lalu ngalih pupaq gajah batur, lamun zikir, hu, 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 hu. Ini zikir asal ngorok. Pupaq gajah dengan sindang si lalu baik. Gajah dengan bisin ngawis. Kudu jerbih, laguq makan-makan zikir di milik Allah. Hu, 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 hu. Lamun masih taraf syariat, kadin pedas, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki zikir syariat. Laguq paling tidak, tiang pelungguh sami mengamalkan kalimat la ilaha illallah. Nabi, basen Nabi, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai dengan saq pembaos ucap kalimat la ilaha illallah, pasti yaq ninggal dunia dalam keadaan husnul. Mawinan niki Bapak Ibu sami jamaah saq muliakan, sampun kesampean isiq Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Muhyiddin Arsyad badeq niki. Saq iliq pemakaman Penandak niki ninggal dunia almarhumah Hajah Sera. Saq iliq niki menggorok niki. Oh, nggih. Tadi basen beliau, senugaq kemalem, senugaq malem Jumat, arwah-arwah dengan saq bilin dunia, dengan saq bilin-bilin dunia lain niki uliq selapuqan. Lamun malem Jumat. Demen wah pade uliq arwah-arwah niki mun ngeraos. Napi ni ngeraos? "Irhamni, irhamni, irhamni." Cintailah aku. Sayangilah aku. Enget-enget juk aku gamaq tati. Enget-enget juk aku gamaq baiq. Enget-enget juk aku gamaq menantu. Ade naq menantu doang masih. Napi siq teinget juk dengan mati? Bis sadaqah. Pertama, pesedekah atas nama orang yang meninggal dunia. Oh, gamaq semata, niat pesedekah pedare tiang araq 5.000 untuk pembangunan masjid, untuk pedare ine kau. Al-Fatihah, berembiak kecemus almarhum di alam kubur. Ni khusus tipaq pedare ame kia 10 pembangunan masjid, Al-Fatihah, berembiak kecemus cengel almarhum di alam barzahnya. Andet ndeq mampu besedekah kadu kepeng benang, ndeq mampu besedekah kadu barang, paling tidak wa biqiraatil Quran, bacaan Al-Quran. Malem Jumat apa kedamaq pebacaan Yasin? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampin tutuq, selama dibacakan ayat Yasin, cahaya yang ada di dalam kubur, kuburan dengan toaq saq mati 100 taun saq laeq akan bercahaya sebab bacaan-bacaan Al-Quran. Awak goyo, naq pade enget juk dengan toaq saq pade bilin telah. Ndeq araq bait naq iling enget aran, gamaq juk Pangeran. Demen aran lueq ruen harte bende, napi ulih dengan toaq, ebing gamaq tati iliq harte mane-mane 1.000 doang, tamaq juk pembangunan masjid, ai daq tunaq pade enget, durhake kanak saq maraq niki. Dakaq saq bilin dunie dengan toaqan, masih kanak niki bau durhake, embe kanak durhake, kanak saq tidak mendoakan orang tuanya ketika orang tuanya sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mampu bacaan Al-Quran, ndeq tao misal. Ndeq tao baca Al-Quran, berembiak care, wa bid doa, dengan mendoakan. Doakan almarhum. Andainya bejuluan, mamiq bini, khusus tipaq pedare ine, lahal Fatihah. Andainya bejuluan, mamiq laki, khusus tipaq pedare ame, lahul Fatihah. Itu yang akan diharapkan. Ndeq tao kadu due, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ndeq tao misal. Soal kembe, ndeq tao ngaji laeq, due pakai bahasa Melar. Ini neq kaji, ampunan dengan toaq kaji. Jarian kubur dengan toaq kaji jari taman-taman surga. Ampunan dose salaqan. Jarian gamaq hidayah, jarian gamaq kubur jari taman-taman surga pelungguh. Al-Fatihah. Pade kene. Adeq yang ndeq tao bedoe kadu bahasa Arab. Bedoe niki ndaq mesti pakai bahasa Arab. Boleh pakai bahasa Sasak, boleh pakai bahasa Inggris. Yang penting doa itu dipahami. Laguq saq paling penting, selesai bedoe, napi care selesai bedoe? Ande miaq Al-Fatihah, osap telakar solah-solah. Berembe kebagus care ngosap telakar, ie temaq pegeriq-geriq, insya Allah, sedose, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq selesai sembahyang. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ie care niki tadi. Bapak, niki dasar ngosap muen ndeq naraq dalam Al-Quran. Dasar ngosap muen, ngosap muen atau dalil dengan ngosap muen selesai sembahyang ndeq naraq dalam hadis. Cuman ie pengariq-ariq para guru, para masyayikh, para ulama tiang pelungguh sami. Laguq lamun ngosap muen, solah-solah care ngosap iliq telakar. Berembe kesolah care ngosap, ie temaq tepegeriq-geriq dose, insya Allah. Laguq lamun aiq balung. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mun. Ayo rung mun demak. Ape kene demak, demak irung itu? Hah? Asli mun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kanggo nen, menurut aran kanggo. Mereka aran kanggo, laguq aku kurang sosokan. Aku kurang pantes, kurang cocok. Paling bagus, osap iliq telakar paling atas, turun sampai juk bawaq, itu yang paling bagus. Mawinan niki iling-iling, bije jarin saq masih ngadeg irup leq bawon dunie almarhumah niki mangkin. Atau araq selakian, masih selakian. Atau araq kerabat, dendeq lupaq gamaq. Mane-mane dakaq tuaq tebilin siq almarhumah, mane-mane perbacaan Keluhu Petihe, khusus tipaq pedare almarhumah Inaq Su, lahal Fatihah. Itu saq mun harapan mangkin siq almarhumah. Ya, doakan kepergian almarhum tiang pelungguh sami pun masih, doakan orang-orang yang sudah mendahului tiang pelungguh sami. Ini bentuk taat bakti tiang pelungguh sami kepada kedua orang tua tiang pelungguh sami. Mu iling inget, ape aneh, oneq, doe dengan nuka batu. No, kan? Lupa. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dait mama. Angkaq diriq tedem inaq. Ha, diriq tedem juluq pengajian tiang, ya. Tahan ke juluq aneh. Apa haye dengan tedem ngaji? Araq dengan niki, nike lalo kesampean nasihat perkawinan. Napi base Tuan Guru? Eh, anak, base Tuan Guru niki nyampean nasihat perkawinan. Laun sendiq mam bareng kance senine, adeq ndeq bareng juluq sendiq mam bace doe. Nggih. Ndeq kanggo bareng juluq sendiq mam bace doe. Ape ni doe, Bapak? Andeq bedoe. Ndeq bedoe pedas, periok ke tiang. Ndeq bedoe pedas, wah, ya aneh. Ha? Ndeq bedoe. Allahu Akbar. Berembe temaq kican bije saq alim soleh. Bedoe kance bini bale di kamar bedoe. Ha, inget-inget, Ina. Laun namun tinding siq semame, ndeq bedoe dening ngebi. Ape jaq doe? Napi uning kanak bajang niki, oh nggih, Tuan Guru tunas, napi doe dengan bareng kance bini bale? Bismillah, Allahumma jannibna wa jannibis syaitan mimma razaqtana. Ie jari doe dengan campur kance senine, ya. Bismillahi, Allahumma jannibna wa jannibis syaitan mimma razaqtana. Kadin ndeq milu begibung setan pun senine. Ya? Aku yo tedait ni sini. Ha, sekarang sami ni. Namun ie ulih tekene kanak niki, oh nggih Bapak, laun tiang bace. Tetu dengan selesai tekawin bersih. Meriri, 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 tame juk dalem kamar, tukul kacan duit iliq kasur. Demen tukul mun demak ime senine siq saq mame niki. Demen demak ime senine, tepedemak galeng goreng siq semame, siq senine, tepada kenekok. Napi ni senine niki ndeq gemes ngedim kakaq lamun ndeqman bace doe maraq base Tuan Guru soneq. Napi ni saq mame niki, aduh, kamu menu-menu perekengan. Ndeq gemes. Seminggu ndeqman tao, seminggu ndeq ngebing. Sebulan ndeqman tao, sebulan ndeq ngebing. Setahun, setahun ndeq ngebing. Au menone hari, aku bedoe kamu ngamin, ni kene senine. Nggih kakaq, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin, ni senine. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aduh, dengan buka puasa. Akan ini tedem ke pengajian nasi. Napi ni senine, op jelo kakaq, enda jelo. Perasaan rasa aku nindu dengan buka puasa niki kakaq ni. Maka itu masih terbuka ni, ni. Masalah itu dah. Nenek tedem. Aneh, aku nindu dengan buka batu. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sami jamaah saya muliakan, terakhir, ndeq tao wah matur selantan lalu abdi suara tiap peok. Mulai ke pidato iliq malam Rebu, ke jelo, ke malam sampai malam Kemis mangkin. Malam Rebu, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebu, Kemis, siwaq malam samangkin wah. Deka mun telah ke Bali, tegerumun si Senin. Sampai tak ada. Siwaq malam. Mula rencana kita yang aku telah malam Kemis ya. Abang nganti kali selakian almarhumah iliq Masjid Nyanggit. Ustaz. Aku dawagan doang kali sekali iliq lanjut takziah sawi iliq kubur. Edaq borong kamu wah istirahat undangan. Lemaq je malam Jumat, malam Jumat, Sabtu, Ahad, aku mati HP, ndeqan nerima, ndeqan telepon. Lagu edaq dadah. Mau ina niki iring-iring saya terakhir. Araq wasiat naik malaikat Jibril tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi basen malaikat Jibril, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Muhammad irup, Muhammad ngadeg, Muhammad irup fi baun dunia, berbitang kayun irup. Am pacu gaweq pacu, am bengel gaweq bengel, am ngerampok gaweq ngerampok. Napi pun juaq pegawean Muhammad gaweq, laguq pengirum seq tolemaq ante tutup siq kematian. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Cintai siapa yang ingin kau cintai. Suami mencintai istri luar biasa. Ini lain, ipin balik niki. Mun kangen, ipin balik niki. Luar biasa mun kangen. Sai-sai mun kangen doang. Ala gue edaq tadah ada. Dah kata tebel mati makin aku lu bayi-bayi langgar si ading ye cara tu masih. Berpisah doang. Cintai siapa yang ingin kau cintai. Suami mencintai istri boleh, istri mencintai suami boleh, tetapi kecintaan itu akan dipisah. Kecintaan itu akan berujung dengan perpisahan. Napi yang akan memisahkan? Al-mautu, yaitu kematian. Wa'mal ma syi'ta, terakhir. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majzi'un bih. Gaweq apa saq ngirim gaweq. Am ngaji, gaweq, dendeq ngeraos wah, ngaji lampaq. Am lalu perai maku, gaweq, ai daq maku laguq lain lulut doang maku. Am lalu begawean, gaweq, dendeq ngeraos. Am lalu pacu, gaweq, sembahyang, gaweq, ibadah, gaweq, ngerampok, gaweq, napi pun kayun, gaweq doang. Edaq larangan. Laguq iling-iling, pegawean seto lemaq ante bales siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Yasin dijelaskan, dalam Al-Quran dijelaskan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Surat napi niki, nak? Hah? Surat ya? Yasin. Ayat pira, Bapak? One inaq ya, wah, kujawab baru ke Yasin. Ayat pira? Aka doang, ayat pira-pira, pokok saya Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu kami kunci mulut manusia. Lemaq jelo kiamat, sumbang, apa niki? Ladang sungai biwih niki ante kunci siq Allah. "Wa tukallimuna aydihim," gading tangan akan berbicara. "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," cokor nain akan bersaksi di hadapan Allah. Napi wah gaweq ngadeg irup leq bawon dunia, semua akan dipertanggungjawabkan. Mawinan niki, nelungsur sekali suratul Fatihah. Mudah-mudahan gamaq almarhumah Inaq Su tejarian alam kubur jadi taman-taman surga. Mudah-mudahan wiq ninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Lahal Fatihah. Alif, seterakhir, iling-iling, lemaq selesai saq jari tukang jalan batu. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ayat dia mandai jaq silaq lumbar belau wah mujau andang-andang tebel-tebel. Demikian atur dewek, terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.